di tanah Banjar ini, mobil khusus di daerah Pian Batula ini, Barito Kuala ini, sangat syukur ada memiliki seorang wali yang luar biasa makomnya. Waktu tulak ke tanah suci Mekah dengan keluarga beliau ini alim orangnya, paham masalah agama, dibawa oleh si wali nang dari Batula ini tadi, dari Barito Kuala ini, dibawa ke tanah haram. Lalu kemudian keluarga si wali ini tadi hendak sembahyang ke Raudhah, hendak sembahyang masuk ke Raudhah. Jadi jar si wali ini mau capek kadosah gini kam ke Raudhah, ngawani aku aja di rumah. Jar si wali ini, oh kada guru sembahyang ke Raudhah tuh ganal pahalanya, luar biasa ganalnya pahalanya. Ini Raudhah min Riyadil Jannah, ini taman daripada taman surga yang ada di dunia nih, taman surga yang ada di dunia itu di Raudhah di Madinah Al Munawwarah. Jangan gini kam sembahyang di sini mengawani aku aja di rumah, dosa gin sembahyang di Raudhah. Tatap mengarah Sidin, akhirnya Sidin keluar pada rumah si wali tadi, keluar pada gedung, meninggalkan si wali. Waktu membuka lawang, tercium bau harum yang kadada sesamaannya. Ini sudah hati bergeretik, jangan-jangan Rasulullah ini masuk ke dalam gedung. Bergeretek hati dah, bau harumnya nih kadada orang berjual minyak harumnya di pasar, ciri khas baginda Nabi Muhammad SAW. Pas buka lawang, bau harum keciuman, babulik Sidin, hati ini betagur, guru ada bau harum, jaku juga pang Sidin, diam sini aja, nggak usah ke Raudhah, duduk di sini. Bayar sudah dudukan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya. Masuk ke dalam dirinya, maka ia dilebihkan daripada hanya sekadar beriman. Jadi orang-orang nang alim, nang malantik, nang memuliakan orang-orang alim itu Allah Ta'ala berdahulu. Kurangi ihunya. Mana son? Oh di hadapan. Ihunya kurangi sedikit. Nggih. Terlalu bersambut kitanya. Minek nang dengar. Kada jelas jangan dengar, napanya aja nang disambut guru aja. Aw gitu. Jadi sebujurnya orang alim itu yang melantik itu Allah Ta'ala dahulu. Nah sehingga kita pernah diajarkan oleh Al-Habib Muhammad As-Saggaf, beliau mengajarkan, nah buhan ikam Yazidin, kalau sambutan, kalau misalnya menyampaikan ceramah, sebelum itu kita memuliakan misalnya kepada para alim ulama, sebutlah dengan kalimat seperti ini kata beliau, yang mulia para alim ulama. Kada usah gin yang saya muliakan, saya memuliakan tuh terlalu rendah, karena ulama tuh sudah dimuliakan oleh Allah. Jadi jar Sidin yang mulia para alim ulama, karena kita paham nang melantik maulah Sidin mulia tuh Allah Ta'ala berdahulu dalam Quran. Jadi kita sebut aja yang pertama kata-kata kita mengatakan yang mulia para alim ulama. Kalau kita hendak menambahi boleh yang mulia dan yang saya muliakan, artinya Allah Ta'ala berdahulu memuliakan, hanya aku umpatan kan kayak itu bahasanya, yang mulia para alim ulama. Karena yang melantik memadahkan orang alim itu mulia ya Allah Ta'ala berdahulu ya, dalam ayat itu tadi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, belain pian derajatnya hanya sekadar beriman, dengan beriman plus dapat ilmu, belain derajatnya. Bahkan Allah mengatakan kul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun, mu lawan nang kada berilmu sama kada kah? Jauh belain. Nang ungol lawan nang alim lain, nang buntet lawan nang alim lain, kada mau sama, efeknya buangi. Ini ada desis sedikit, buangi
Oke. Cek. Lagi, sedikit lagi. Ini kita cari wet sedikit. Cek. Si. Kurang dikit lagi nang. Jangan kayak itu tuh. Coba itunya nah ya itu dibuangi. Oke. Cek. Yuk taruh ulun. Kada ulun nih tahu di sound system tuh. Jadi bila sound system kari nyaman ulun pasti pakaian tuan guru tuh lain-lain. Ada nang ketujuh kayak ini, ada nang tuan guru ketujuh banyak eho. Jadi bila sedang bicara mah ehonya banyak banget. Ibarat alisis tuh lebih pada 150 sidin menyetel kayak itu nah. Aku tahu wah kisah kayak itu. Bukan di Bungulan nih. Dah kembali ke penjelasan. Kada sama orang berilmu lawan nang kada berilmu. Jelas kada sama pian. Perbandingan kecil aja nah. Ini perbandingan kecil. Contoh di kampung itu banyu 20 liter, banyu liding 20 liter satu ting rundap. Nang ting rundap tuh kan 20 liter tuh. Dikurahani orang. Nang bekas rundap tuh kan dikurahane. Ngerti lah dikurahane. Dikurahane itu apa leh? Dibarasihi. Nah, dimasuk dibilas, dikuras, sterilisasi. Nah, itu. Wadahnya tuh sterilisasikan. Dikuras lalu dibuang. Habis itu kan dijadikan misalnya gesan berjualan banyu di kampung. Itu paling larang harganya 20 liter itu 2.000 rupiah. Wadah kami. Banyu liding 20 liter 2.000 rupiah. Di tangan orang kada berilmu banyu sedemikian banyak cuma 2.000. Tapi lihat bila berpindah ke tangan orang berilmu diprosesnya itu banyu pian. Banyu 20 liter diulahnya bacangkir halus-halus 200 mililiter misalnya. Jadi mun 20 liter dapat berapa cangkir? Antara liter dengan mililiter itu berapa jaraknya? Ingat kah pelajaran matematika? Antara liter dengan mililiter itu berapa jaraknya? Ini nang secangkir kayak kita minum nih paling banyak 220 mililiter. Dijualnya 500 rupiah secangkir. Kalau 20 liter dapat berapa cangkir? Inya pintar. Inya beilmu. Lalu berbeda ya harganya. Bermodal 2.000 dipacah-pacahnya jualnya becangkir. Jadi banyak ada untungnya. Banyak. Dengan apa inya bisa untung? Karena beilmu. Belum lagi pian banyu to nih sebutol nang kayak ini 3.000 sampai ke tangan tuan guru lain lagi kisahnya. Itu tuan guru sekali niup aja bisa berubah jadi Soekarno Hatta. Modalnya cuma 3.000 pian. Apa nama ulah tuh maka berubah? Ilmu pian. Ilmu nama ulah. Nah jauh berbeda antara orang alim lawan nang kada alim. Jauh perbedaannya jelas kada sama antara orang bungol lawan nang paham dengan ilmu. Nah maka dari itu marilah kita bersama-sama mengambil warisan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Para nabi, para rasul tidak mewariskan harta, tidak mewariskan uang, yang mereka wariskan ilmu. Ini yang kita ambil. Rasulullah wabil khusus baginda Nabi Muhammad SAW, beliau mewariskan kepada kita ada dua. Ada yang Nabi mewariskan nasab, ada Nabi mewariskan sabab. Nabi mewariskan nasab ialah anak cucunya baginda Nabi, para dzurriyyat Nabi, para habaib dan para syaraif. Ini warisan Nabi Muhammad. Nih beliau-beliau nih warisan daripada Nabi Muhammad. Tetesan darah daging Nabi Muhammad SAW. Jelas mulia. Mulia benar karena langsung tetesan darah baginda Nabi Muhammad. Saat ditanyakan mana afdolnya orang biasa tapi alim dibanding habaib, habib tapi kada alim, lebih mulia mana? Dijawabkan lebih mulia habib yang kada alim, atau bahasa kasarnya ampun maaf, habib yang bodoh lebih mulia daripada orang alim tapi jalurnya jalur orang biasa. Jelas darah daging Nabi Muhammad. Ini yang sahih. Nang sahih lah, nang palsu itu lain urusan. Ini banyak ini habib palsu ngalih juga. Alkap je dikira apa sekalinya asli Kapuas.
Bisa bener mau ulah tital jual alkap aja asli kapuas lucu juga. Ulan goreja alkap ya asli kapuas lucu juga. Bisa mau ulah singkatan gitu asegap ada juga. Ulan goreja asegap bujur-bujur jualan dikira Habib asli sungai Gempe goreja. Sungai Gempe sekalinya. Bisa benar buannya menyingkat-nyingkat gitu. Ya Allah, janganlah, jangan, kasihan. Jangan diambil marganya habaib itu, jangan diambil. Di wadah kami pernah kejadian ada orang mengarani anak pas benar sama lawan ngaran sahibul haul Fauzi As-Segaf. Abahnya ulun gak ingat, orang biasa, umahnya orang biasa, abahnya orang biasa, tapi waktu batasmiyah sama itu kabima samakallah Fauzi As-Segaf. Gigir langsung pian orang Habib aja, Habib kayak gitu aja. Sekali diteliti abah umahnya orang biasa, waktu ditakoni kenapa pian mengarani anak itu, aku katuju jawabannya. Oh jurang pian As-Segaf tuh marga buan habaib kena tumbur di kampung. Ayo ganti masa batasmiyah bahasa rupanya nang manasmiyah ini ungwal juga. Kira-kira tuh nah ada paham di marga bubuhan habaib. Ada nih anu tribalnya tambahi. Kalau banyak bass nih suaranya. Ulah supaya maheng suaranya. Ada. Nggih supaya maheng, supaya jangan yang oh gini, jangan. Yang maheng gitu suaranya. Supaya melinteng. Ya. Anu kah? Salah hadap kah? Oh gitu kah? Buang ke baru. Ada kan? Dengar itu? Ada lagi. Baru bener ya lah. Oh banyak ya lah. Tapi ada jelo corong di sana lah. Di sana adalah sound sistemnya. Sudah, oke. Satu ring pulang. Sik. Anu kincongan lagi pian. Ke situ oke. Oke. Kan banyak lo tataan, tiwas mau undang. Oke. Mudahan jara. Adanya ya sudah, dah. Oke. Pas deh gini kan. Ada sound control ngarannya. Oh, kayak itu. Sound system ini roh acara. Zaman ini sound system kada baik, kada berhasil acara, biar penceramahnya wali kutub gagal acara pian. Apa orang kada kawan dengar, banyak jurang dikisahkan sidin dengar aja seikong. Aku ini anu bagusnya talingaku nih kada bengang kada. Ya aku kada dengar jurang. Kenapa sound systemnya kada baik, Bang? Nah itu. Nah, alhamdulillah nyaman dah. Nggih. Mana kisahnya tadi ya? Habaib tadilah, kisah habaib tadi. Nah itu warisan Rasulullah dari segi nasab. Uniknya pian, uniknya para habaib ini kan unik. Nasab itu terjaga dari Nabi Muhammad sampai kepada siapapun. Uniknya terjaga. Banding dengan nasab kita, ulun aja sampai ngaran datu paling hafal. Kalau bubuhan sidin biar 30, 40 tetap hafal. Ada bacaannya, ada tulisannya. Kalau kita sampai datu ke atasnya hilang. Abah, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, muing. Itu kada sampai ke muing lagi, kita paling hingga datu hilang dah. Kayak ulun misalnya kan, Muhammad Ian Nur bin Syarwani bin Suryan Syah bin Abdul Manap. Mungkin Abdul Manap aja tahu. Ke atas tuh bin Kusai bin Nur ini mau lagi. Itu lain jalurnya gitu. Mengarada wara. Mbah Abdul Manap gue aja Kusai itu nasab Rasulullah gitu. Nah hingga datu aja ulun tahu, ke atasnya ada tahu lagi. Tapi kalau para habaib, catatan nasab mereka terjaga, dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya tapi wayah ini kan sudah ada yang mengurusi, wabil khusus para habaib itu kebanyakan mereka mempercayakan kepada maktab daimi. Kalau sudah masuk dalam maktab daimi berarti kehabibannya sahih. Ini menurut beliau-beliau. Kalau dari maktab yang lain kata para habaib kita, kami menyatakan tidak bertanggung jawab. Jadi kalau ada habib mengaku tapi maktabnya lain daimi, tulisannya dia ada iimi daimi. Kalau bukan keluaran dari maktab itu, maka kehabibannya belum bisa dinyatakan sahih. Jadi kakak inai kalau percaya. Jangan sampai pian nang entah tamakan jubah ganal, melihat bulang ganal, ya Habib doa Habib. Oh, sekalinya maling orangnya. Jangan sampai terjadi nah kayak itulah wala'iyadu billahi min dzalik. Sudah cukup kejadian-kejadian yang lalu. Sudah cukup. Sampai ceramah itu full
full daftar ceramahnya bulan Maulid karena ini Habib. Di sini ngaku ala Idrus, di sana ngaku Assegaf, ubah-ubah pam, aneh juga ubah-ubah. Untung kada tak aku alkohol ujungnya. Ubah-ubah payo biar baca Quran bahbal. Baca Quran bahbal itu maksudnya mengaradau. Kadada dalam Quran ya payo aja. Nang ulun bingung nih nama undang nih siapa? Nama undang nih siapa ya Allah? Akunnya mau undang nang kayak itu. Bapalau, inilah Indonesia. Indonesia ini pasar bagus, pian. Serba laku. Apapun yang dijual pasti payo. Ada aja nama Om Pati, ada nang aku jadi malaikat Jibril, ada kada jamaahnya, ada Lia Eden, itu gila. Lia Eden, inya mengaku inya jadi Jibril, ada kada bisa anak murid, banyak. Sudah tahu Jibril itu dipadahkan ngarannya malaikat tidak berjenis kelamin. Lia Eden binian berarti lain sudah. Maka Lia Eden bisa makan, sedangkan kita dilajari dalam aqidatul awam wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Ngarannya malaikat itu kadada ba umma, kadada ba abah, kadada ba umma, malaikat kadada bisa makan, kada bisa nginum, kada bisa guring. Sedangkan Lia Eden bisa guring, bisa makan, tapi tetap dipercaya jadi Jibril. Kan payo jadi Indonesia. Bahari ya, alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita atas nama penodaan terhadap agama. Dihukum Lia Eden 2 tahun. Itulah hebatnya kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan maling, malaikat Jibril tangkapnya. Itu pian hebatnya kepolisian Republik Indonesia. Jadi jangan macam-macam lawan kepolisian di Republik Indonesia. Jibril aja tangkap orang. Ajan wani-wani pian bakaku Jibril. Bujur lo tangkap polisi Lia Eden. Ada nang aku jadi nabi, percaya aja. Percaya, ada nang mengaku jadi nabi ya percaya aja. Aneh juga. Lucu gitu nah. Ya sampai akhirnya sampai terjadi, ampun maaf di benua kita, orang mengaku jadi Habib kita langsung percaya. Karena bermodal baju gamis berlapis-lapis, selendang hijau, bebolang gonol, walaupun bacaan kada bujur tetap percaya aja. Inya ba amin ke apakah doanya? Amin terus nah ada nek. Amin justru amin terus. Dah tahu kisahnya apa nanti dibaca sidin. Amin akan terus. Ya Allah, jangan lagi naga itulah, cukup sudah cukup. Jadi kalau pian ada masuk habaib ke kampung pian wajib diteliti supaya jangan tertipu. Wajib gitu. Cara menelitinya kayak apa guru? Paling gampang. Bila di wadah pian ada Habib nang asli, nang mengaku Habib tadi bawai ke rumah nang asli. Bilanya pindah aku kadegen aku awur patut dicurigai. Bila Habib asli itu kada pacang tokotan baparak lan Habib nang asli. Bila Habib palsu parakakan lawan nang asli jauh taruh saja. Nya takutan bakal kuhungkar orang beleng. Nah kayak itu aja kita orang awam nih bawa ke sidin selesai urusan kan kayak itu. Nah ini warisan Rasulullah dari jalur ilmu. Siapa yang mengambil ilmu berarti ia mengambil warisan Nabi Muhammad. Siapapun boleh. Semakin banyak kita mengambil warisan Nabi Muhammad maka semakin mulia kedudukan kita. Ambillah ilmu, tapi mengambil ilmu perlu diperhatikan. Kemana kita berguru? Jangan asal-asalan berguru. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang diakui sanatnya bersambung sampai ke Nabi Muhammad. Bila sanatnya kada jelas, jangan diambil. Guru nih berguru di mana? Si gurunya berguru di mana? Sampai ke Rasulullah ada catatan yang nyata. Wayah ini zaman fakta. Ada kawa kita hendak da model macam-macam. Harus ada besi sanat, harus ada besi silsilah keilmuan yang bisa dipertanggungjawabkan. Nah kayak itu. Jadi jangan sembarangan mengambil ilmu lah. Apalagi sekolah ke luar negeri, hati-hati. Jangan salah berbuat. Itu bila salah berbuat bahaya. Baharilan orang kampung rasuk aja bemaulitan nek. Berterbang boy hanya boleh di luar negeri. Oh, apa ini terbang? Hada dufuf haram. Hada haram. Ini terbang haram. Jadi seikong pangkong kan kamu hari ini. Apa nyangitan seikong? Seikong nih mui bakalah hija. Aku kada berdalil aja bila pokoknya talawannya pun kami ku hantam. Ada di kampung tuh nang kayak itu. Kada bagus juga pang. Kita bakalah hiyan tuh kada bagus. Ya mau ada nang alim nyelesaikan dulu. Tapi kalau nya kada ada ya mau kada mau aja lihatakan lagi nya berhentuk itu. Hanya datang ke kampung dah orang betalkin di wadah.
Apa ini talqin? Apa talqin? Haram. Apa talqin? Bid'ah. Macam-macam disembati. Orang baca manakib, syirik. Tawassul, syirik. Ziarah kubur, musyrik. Macam-macam disembati. Itu salah buati sekolahan. Ya salah buati sekolahan. Ada kada? Ada biar. Oh iya ini jangan bingung biar. Disebutkan baginda Nabi pernah menyebutkan di akhir zaman itu akan muncul dua tanduk syaitan. Dua tanduk syaitan akan muncul. Nabi menyebutnya di daerah Hijaz. Nabi menyebutnya. Dan makanya di situ berkembang ajaran-ajaran yang bertentangan dengan kayak kita nih. Nah, bahari kan ulama-ulama kita sudah ulun sampaikan. Tuh kan di YouTube tuh ada ceramah ulun yang menyampaikan masalah dalil-dalil maulid, dalil-dalil terbang. Ada ulun sampaikan di YouTube. Ada kada melihat YouTube-nya? Sudah. Ini bubuhan subscriber semuaan ini. Bubuhan subrik berarti ini. Ini melihat makanya ulun ini bingung ceramah apa nada disampaikan. Apa tuntun buhannya di YouTube terus, Bang. Jadi bingung apa nada disampaikan. Cuma di antara yang ulun sampaikan tuh ada mengungkit masalah dalil maulid. Itu kan yang berfatwa Imam Jalaluddin As-Suyuti. Hidupnya tahun 800-an menuju ke 900-an Hijriah. Itu fatwanya jelas biar. Sekarang datang-datang tuan-tuan guru yang hahanyaran langsung berfatwa ini haram, ini bid'ah, ini musyrik. Sekarang kita tinggal percaya. Hendak percaya lawan inya kah? Percaya lawan Imam Jalaluddin As-Suyuti kah? Kalau ulun jelas percayalah orang bahari. Kada perlu percaya lawan nang wayah ini nang kada jelas kayak itu. Nah kayak itulah makanya hati-hati kita mengambil ilmu. Hati-hati biar hati-hati kita mengambil ilmu. Ambil ilmu yang nyata-nyata sanadnya bersambung sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam hidup ini kita wajib menemukan seorang guru yang bisa menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban kita berataan mencari dan terus mencari sampai kita tatamu mendapatkan guru yang bisa menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad. Ulun pernah diceritakan, ulun kadang nyambat ngaran. Di tanah Banjar ini, mobil khusus di daerah Pian Batula ini, Barito Kuala ini, sangat syukur. Ada memiliki seorang wali yang luar biasa makomnya. Itu diceritakan oleh keluarga beliau. Ulun kada nyambat ngaran sidin gen. Waktu tulak ke tanah suci Mekah dengan keluarga beliau ini alim orangnya, paham masalah agama, dibawa oleh si wali nang dari Batula ini tadi, dari Barito Kuala ini, dibawa ke tanah haram. Lalu kemudian keluarga si wali ini tadi hendak sembahyang ke Raudhah, hendak sembahyang masuk ke Raudhah. Jadi jar si wali ini mau ucapi kadusah gini ikam ke Raudhah, ngawani aku aja di rumah. Jar si wali ini, oh kada guru sembahyang ke Raudhah tuh ganal pahalanya, luar biasa ganalnya pahalanya. Ini Raudhah min Riyadil Jannah, ini taman daripada taman surga yang ada di dunia nih, taman surga yang ada di dunia itu di Raudhah di Madinah Al-Munawwarah. Jangan gini kam sembahyang di sini mengawani aku aja di rumah, dosa gin sembahyang di Raudhah. Tatap mengaras sidin. Akhirnya sidin keluar pada rumah si wali tadi, keluar pada gedung, meninggalkan si wali. Waktu membuka lawang, tercium bau harum yang kada ada sesamaannya. Ini sudah hati bergeretik, jangan-jangan Rasulullah ini masuk ke dalam gedung. Bergeretek hati dah. Bau harumnya nih kada ada orang berjual minyak harumnya di pasar. Ciri khas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas buka lawang bau harum keciuman, babulik sidin. Hati ini betagur. Guru, ada bau harum. Jaku juga pang sidin. Diam sini aja. Enggak usah ke Raudhah. Duduk di sini. Baya sudah dudukan sidin. Duduk, relax sudah, santai. Tulis hati sidin. Siapa di hadapan duduk? Hadapan ikam. Aku ma'irtihi jasidin Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacungkung di hadapan. Masya Allah, hebatnya makom wali na ada di Banua Pian ini, di Batula sini. Sidinnya sampai kepada Rasulullah dan sidin pun bisa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Kalau sidin seorang nang sampai itu ajaib sudah. Tapi kalau bisa menyampaikan orang kepada Rasulullah, lebih ajaib lagi. Masya Allah, ampun buhan pian di Batula, luar biasa pian.
tinggi karomatnya nah kayak itu. Sebagaimana Habib Ali Al-Habsyi itu diberi gelar Al-Wasil Al-Musil. Al-Wasil sidin orang nang sampai kepada Rasulullah, Musil bisa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Makanya jar Habib Ali, da'wati ammatil wujuda kullah. Maulid apa dakwahku akan tersebar kemana-mana. Sejagat alam raya ini pasti akan merasakan sentuhan dakwahku, kata Habib Ali. Wa maulidi hadza qad intashara ilan nas. Dan maulidku, maulid Habsyi, maulid Simtud Durar, sungguh sampai kepada semua manusia. Itu ucapan Habib Ali. Ke pelosok manapun, dimanapun manusia berdiam pasti akan mengenal dengan maulidku. Jar Habib Ali nih, jadi kenyataan pian. Dimanapun orang tahu maulid Habsyi. Wadah kami itu bahari orang udah tahu maulid Habsyi. Mbah sudah sampai dakwahnya Habib Ali ini, ada yang membawa maulid Habsyi ke kampung. Pamulaan bingung bukan keluar. Ada tahu mulut banyak pulang ini aja. Mbah hari tahu ya Rabbi sal ya Rasulullah sallallahu alaihi malahat kawakib talaal salla alaikallahu ya adanani ya badratim. Intawan tahu. Mic-nya bahari itu makin nyai, mic-nya dia nambah iho-nya bahari. Kujur mic berataan, bus lawan tribal. Dade iho bahari tak. Tapi wani bawa bahlulung orang menyair tuh nang sampai hendak pagar urat bulu. Itu bahari orang bahari. Nah wayah ini masih mempertahankan kayak itu di Tambilahan Sumatera. Itu pian penyairannya sampai jadi kayak itu tuh. Mimik muhanya nih kayak apa menyair sampai bergoyang-goyang kayak itu. Luar biasa, nyemiknya kucur masih. Kalau kita nih banyak bantuan alisis. Lalu menyair tuh harate au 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 dia bergoyang kayak itu kan. Sekali nyamban au tapi kilo-kilokannya banyak. Itu bantuan alisis ngarannya. Kisah tahu ha. Bereng ha. Apanya bang? Allah Allah Allah. Jadi Habib Ali mengatakan maulidku itu akan tersebar kepada semua manusia. Waba yujammi'uhum 'ala Allah. Itu kata-kata orang Hadrami itu. Waba yujammi'uhum, ba itu bahasa di kitab normal sayujammi'uhum kayak itu ibarat atau selagi akan. Waba yujammi'uhum 'ala Allah. Selagi akan maulidku ini mengumpulkan mereka mengingat Allah. Waba yuhibbuhum ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan maulidku ini kata Habib Ali akan membuat mereka cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati Habib Ali orangnya sampai kepada Rasulullah dan bisa Habib Ali menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Siapa contohnya yang disampaikan sidin kepada Rasulullah? Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segab As-Segab sahib Gresik. Habib Abu Bakar Gresik disampaikan oleh Habib Ali bagaimana Habib Abu Bakar Gresik mendapatkan makom yaqadhah, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk dalam kamar khalwatnya Habib Abu Bakar 15 tahun khalwat dibimbing oleh Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Masuk dalam kamar khalwatnya, disitulah Rasulullah menemui Habib Abu Bakar maragap bapagut, bahkan hidung dengan hidung tersampuk dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya makom Habib Abu Bakar Gresik, siapa nama nyampaikan sidin? Kada lain sahibul maulid Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Hebat beliau. Nah kita sekarang kembalikan ke kita. Kita ini siapa yang menyampaikan kita ke Rasulullah? Siapa yang menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad? Adakah dalam hati kita rancak mengingat menggandang lawan Nabi Muhammad? Adakah hati kita ini selalu mengingat perjuangan Nabi Muhammad? Adakah kita berkeinginan hati ingin membantu dakwahnya Nabi Muhammad? Tanyakan diri pian masing-masing. Kalau hati pian ada perhatian dengan Nabi Muhammad, berarti pian salah satu orang yang akan disampaikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Cukup sampai kepada Nabi Muhammad, sampailah sudah kepada Allah. Bila sudah mengenal dengan Nabi Muhammad, terbuka hijab dengan Nabi Muhammad, kadada terdinding lagi dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Bujur-bujur arif billah ini orang. Tapi sulit ya. Jangankan mendapatkan berjumpa Nabi baikungan, bermimpi bertemuan Nabi Muhammad di kita susahnya minta ampun. Uyuh, tak mimpi lawan Rasulullah. Padahal bagi orang-orang Hadramaut, bermimpi bertemuan Nabi itu urusan yang gampang. Bagi mereka-mereka di Hadramaut, di kota Tarim, belum tumbuh sisingut, sudah rancak bermimpi Rasulullah. Belum tumbuh sisingut, sudah diberikan oleh Allah mukasyafah.
kasyaf, terbuka hijab. Ada kita ini tuha-tuhanya awak, ampun maaf, ini bukan menyembati siapa-siapa, PR kesan kita berataan. Tuhanya awak kita kada suah tak mimpi semajlis dengan Nabi Muhammad SAW. Ini tuhanya awak kita. Jangan sampai ini kita kada dapat tak mimpi Nabi, sudah mati desawat tak mimpi Nabi, rugi pian, rugi. Hadis Nabi yang Nabi menyebutkan, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah. Siapa nang melihat aku di dalam guring, pacang melihat aku beikung di waktu sadar. Apabila kata ulama itu terjadi, inda sakaratil maut, tatkala kita tidak meninggal dunia, disitulah Nabi Muhammad datang mengambil kita. Waktu orang hendak meninggal dunia, mau ulama, mau orang biasa, puluhan ribu syaitan datang ma'aur. Bisalah kita melawani syaitan. Kita nak seikong aja banyak kau, seikong aja ma'aur kita, banyak kau dah. Ya syaitan cemen seikong nih. Ulah nang waswis bodoh aja gen kerjanya jadi lagi sembahyang. Ada kada orang waswis bodoh? Ada, bodoh sampai jimos awak. Ngerti lah jimos? Jimos tuh basah seikungan. Tapuk nawaitul wudu'a, sah jaku. Hendak nyamakan gugurnya banyu dengan bertepatan jatuh ke wajah. Sah jaku. Sampai bincul dahi kegenjangan apa? Sah jaku. Sah jaku. Waswis nih orang. Al waswasatu minasyaitan au khabalin fil agal. Waswas itu datangnya dari syaitan atau ada nih otaknya nih error. Bahasa kasarnya gigilaan. Orang waswas itu satangah gigilaan. Hati aja, minta maaf lah, nang waswis jangan sarik non ulun. Ini ulun nama obati pian. Orang waswis, lihat kayak orang gigilaan sudah sembahyang tuh. Allahu Akbar ya imam. Nya di belakang astagfirullah. Allah, astagfirullah. Napa-napa kan kusut baju ngapa-ngapa kan. Astagfirullah. Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Ada nang pian sampai ke ini ulun suah melihat 4 rakaat orang sembahyang isya, tahiyat akhir imam parak salam hanyar kau mangkat takbir. Pernah ulun tetamu manusia macam itu? Ya Allah, tatatai wan ulun bang. Berarti guru pian sembahyang kada khusyuk. Kada khusyuk. Nyom ulun manusia napanya bang. Allah ya Allah ya Rabbi nandi higeun mataan kada khusyuk lalu ya Allah Allah itunya kayak apa? Tapi mun orang berilmu tuh paham aja biar dalam hati mah gawian gitu sidin jiwa ampun ulahan. Oh gitu orang berilmu menang ada beilmu gila mau dihigeun gitu. Angkat takbir ya Allah sampai tahiyat akhir imam hanya dapat mangkat takbir bungulani syaiton pian. Kayak apa guru cerita tambahnya bacaan kayak apapun haratnya itu efeknya tidak seberapa. Pian baca a'udzubillah bagus. Pian baca rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun bagus. Pian baca qul a'udzu birabbin nas bagus. Tapi ada senjata yang paling ampuh melawan waswis, dikarasi. Itu ya paling ampuh. Allahu Akbar jadi dalam hati belum lagi sudah entah. Itu cara melawan waswis. Itu aja caranya. Itu pokoknya bila pian kada wani mangarasi seumuran pian waswis. Seumuran mandi wajib tuh mandi gadrum habis kada naik. Ayo belum bersih jadi dalam hati bepandir nih belum bersih sudah tuh karasi kayak itu orang naik ampi hainya. Nya bila sudah rancak dikarasi kedainya nyerah akhirnya kita kawan normal bahasa nyo normal. Akhirnya normal kembali sampai jadi waswis kayak itu nah. Banyak loh orang waswis ulun biasa menemukan waswis ampun maaf anak-anak nah hanyar masuk pondok hanyar dapat pelajaran dari gurunya meletakkan niat itu bertepatan dengan menjatuhnya air ke wajah itu mulai itu sudah hendak menyamakan pas gugurnya banyu ke muhane nawaitul wudu sah jakup memidiki nang kayak itu nah mulai waswis ya. Banyak anak-anak pondok nang kayak itu. Nah makanya anak-anak pondok yang baru-baru belajar kalau buhan ikam waswis dikarasi. Itu aja pokoknya status hari ini dikarasi jersidin gitu. Nah, apa aja buhannya dikarasi sarah kuwa itu. Apakah nu dikarasi lo? Da kawa mula status mana yuto. Nah, harinya panas Bang da mana yuto.
Ya Allah. Nah, itu pianlah dikarasi itu. Syaitan tuh ma'aurnya. Itu syaitan seikung, kalah kita. Syaitan tuh kan banyak prajuritnya nih. Ada syaitan yang spesialis ma'aur manusia supaya berzina. Namanya A'war. A'war, picak sebelah artinya. A'war ini picak sebelah, matanya picak sebelah tuh A'war. Itu gawiannya apa? Meniupi kemaluan manusia. Tiupinya miang, hendak berzina. Getel, hendak berzina. Itu tuh gawiannya tuh, gawian syaitan. Bila sudah berzina tuh, jar dalam kitab kabair itu disebut, bila syaitan kawa maulah manusia ini berzina, inya dapat mahkota dari iblis. Mun bahasa kita naik pangkat. Syaitan ada kenaikan pangkat. Ayo, bilanya berhasil maulah manusia berzina, dapat mahkota dari iblis. Dipakaikan mahkota, set dipakaikan. Wah, naik pangkat inya. Nah, bisa jadi wakil iblis tak. Ya naik pangkat bang, pemilihannya ada kayak itu. Oh, dapat jabatan inya. Ada syaitan yang spesialis ma'aur orang berumah tangga, namanya dasim. Dal alif sin mim, dasim. Makanya jangan ngaranna anak dasim. Dasim itu ngaran syaitan. Ahmad bagus ya mukaannya di ngarani dasim, hujungnya ya ini hungang ngarannya. Sapanggal baik, sapanggal jahat ya kayak itu. Tau Mbah Nu merampok, Mbah Nu ke Sigit pulang. Ini ngaleh nu si anak ini deh. Nah, bangaran separuh-separuh bang, separuh hantu, separuh orang baik. Ini ngalehnya. Makanya mulah ngaran tuh betakon tuan guru, siapa nang bagus ngaran. Ini ngaran behebel mulah saurang. Ngalih ha. Siapa jurang ngaran pian guru? Sakar. Mak sakar nih serba salah. Sin kap ro maknanya teler. Mabok. Nah hanya nyong itu kan. Nah, itu sakar. Pakai kop, sin kop ro sakor, neraka pulang. Siapa jurang ngaran pian? Sakar aja. Mata kajut dengar sakar. Khususan ila ruki sakar. Bah. Marwahi neraka ngarannya. Ada aja orang ngaran kayak itu, ini ngaran bebereng, ngaran maulah ngaran bebereng. Makanya jangan bebereng biar maulah ngaran tuh betakun, warna ahlinya tuh betakun. Dasim ini tugasnya maudak rumah tangga orang. Kayak apa caranya si laki ini tak ucapkan kalimat talak lawan bininya. Nya talak tuh anda kan di lalakian aja lah. Adalah terdengar binian menalak laki. Dede hak talak tuh di lalakian, bukan di bini. Ada gue aja film India, nah, itu India. Lain urusan lawan Islam. Islam nih hak talak ada di lelaki. Kenapa? Yo Allah Ta'ala meletakkan hak talak ada di lelakian. Sebab lelakian akalnya tak banyak pada binian. Binian tuh tak kurang akal. Kurang akal. Binian tuh kurang akal. Wah guru jepuron ini sebujur ya pak. Ada nang orang yang kada nambahi kada. Binian tuh kurang akal, tak banyak lakian. Nah, bukti binian kurang akal bila inya dapat masalah parlu bamamai. Hanyar sadar. Anak macahkan piring, tong pecahkannya piring. Serpuh orang ini. Anak warik, anak kuyuk, di mana mata. Bamamai itu kan dia ingat. Sudah tasambati anak kuyuk, anak warik. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Hanyar be istighfar, sayop. Telat buhan bian. Itu tadahulu muntung, hanyar sadar. Itu kebanyakan binian. Kenapa binian tak dahulu nafsu? Inya akalnya seikitannya. Coba lelakian dapat masalah, tong dapat masalah, relax saja, santai lakian. Oh kada habis dah umurnya dia lakian. Nah bukti lakian tuh akalnya tak banyak. Dengar kata lengah. Binian ini tak dikit akalnya perlu muntung berdahulu hanya sadar. Aku salah aja. Udah tadudi hanya aku salah. Apalagi nang kejadian di jalan raya tuh kan begibak misalnya sampai rabah tagibak binian perempuan tak pernah salah, perempuan selalu benar, padahal nang salah menyubarang kada barih teng siapa bari tanda kada aba-aba tangan melambai-lambai kada ranja hurang salah siapa aku aja nyubarang tadi napa situ kada beli lihat saurang kada beli lihat kadija mau kalah tuh coba wah jebinian camoh guru ni arena ada tahu aja tangan alayau. Jangan serka itu bacaannya kayak apa. Lalu Allah Ta'ala ini kan mengerti kondisi hamba. Amun talak diandaki di binian bisa pian bayangkan ya. Bisa dibayangkan mun talak itu haknya binian. Ada sehari laki itu 10 kali talaknya. Coba bilanya Bu Mamai. Coba lihat bilanya Bu Mamai.
asli pian bilanya bemamai itu sambetinya berataan. Tapi kalau lakian bemamai itu talak itu kada pacang tersambat jauh, ibarat tersambat juga itu sudah lawas memperjuangkan manahani hanya tersambat. Tapi kalau binian kada awak karancakan dan denger bini ceraikan dah kok aja bila sudah bakal lahir sarak aja dah kita aja karancakan tuh kayak itu dikira nyaman kah sarak mahir guring bakawan timbul sorangan nyaman kah hah denger kata linga hendak entah sarak laki itu kunci surga tahu kah negegempengan nyaman balaki juga pada kada nah balaki itu pian salamat kayak itu makanya mun sudah balaki itu diharagu bujur-bujur pian dapat kunci sorga pian dapat apa namanya harapan masuk sorga biar ghairi hisab tuh ada di tangan laki pian biar hirang laki pian biar putih laki urang jangan disamakan nasib tuh belain untungnya aja orang talakiwan Habib nasibnya sudah kayak itu untungnya aja orang talakiwan tuan guru iya sudah untung itu kan belakiwan tuan guru cuma hati-hati belakiwan tuan guru bisa mati pohon sarai tuan guru dia ada bisa gawian nyamar rumah aja gawian apalagi tuan guru tuh batapihan terus hati-hati bian makanya tuan guru narancak betapeh lawan nambah salawar tak banyak nambah tapeh anaknya pada nambah salawar ujar aja bang jangan bersalawar tuh tangan leh macol mana betapeh tinggal silak selesai gitu kan ujar juga iya itu ulun sampai keingatan kisah almarhum Guru Bakri kan Guru Bakri Bagesa gara-gara hendak belaki bantuan guru aja toh yang judulnya Sarai Saminggu tuh mati itu awal-awalnya kan si Dini belaki polisi ngarannya polisi mahnu pindah orang tugas mahnu dialih tugas ke situ jadinya bini aku kada sanggup kuitan tuha di rumah ulun minta sarak aja dah ayo aja polisi talak 3 sekalian sarak lawan polisi kan habis masa iddah kawin pulang kenapakah tak belujur lawan tentara pulang imbah polisi tentara nih nah baya kawin wan tentara parah lagi alih orang ke perbatasan negara sana ya Allah sinyal jangan ada apa aja nyembini ini hendak berkomunikasi dengan ayang beb kada kawa sudah abahnya emang ini caranya apa gunanya kita menikah tanpa kebersamaan apa gunanya abahnya rasa cinta ini terpendam semakin dalam setiap hari aku merindukanmu tapi harapan untuk bertemu sangat tidak mungkin sarak aja sudah ayo aja tentara sarak akan tentara akhirnya berdoa ya Allah ya Rabbi siapa leh kira orang nang ada tarus di rumah pas timbul dalam hati begeretek tuan guru aja baya sombayang hajat pada ya Allah mudahan ulun tapalakiwan tuan guru habis masa idah qabul ada tuan guru hanya mati bini pas dijodohkan orang wan sidin sama pada balu nih mainnya nih sama pada balu kan apa ada ngaran tapalaki tuan guru di rumah apa diam manasbeh baca Quran kan tuan guru nih gawian nih abaya hendak juhur sakale pala residen kan nyembini ini maampar talasan di atas pohon sarai kena hendak kadap mandian hendak maghrib nih sekali pulang pala residen ampar pulang di pohon sarai malam sekali pulang 3 kali sehari pian ampar pulang di pohon sarai saminggu aja sarai kuning berataan kenapa kada ada kana sinar matahari bang itu almarhum Guru Bakri nama kisah itu bahari makanya jangan hendak balaki tuan guru pian ngalih balaki tuan guru ini kada gegempangan pian cuma kada berataan tuan guru pang nang itu inggih kada berataan tuan guru sapaleh aja kira nak anom pang nang itu kira bagus aja renang itu tuh makin banyak makin bagus makin sehat gitu nah apalagi kau 3 kali sehari itu bagus benar kalau dalam kitab yang spesial membahas masalah itu dalam seminggu minimal 2 kali begawian gitu tah nah bejukungan tah tuh seminggu tuh paling kada 2 kali jangan kurang pada 2 kali seminggu tuh jangan kurang ibarat pian aur banget dikodok loh dikodok ibarat pian aur kayak misalnya kan rehlah dakwah panjang nih misalnya seminggu di Banjar misalnya kan kada bulek mbah seminggu hanyar bulek nah aturannya kan seminggu tuh 2 kali nah pas seharian batamu tuh hantam 2 kali sehari kodoannya nah kayak itu nah ini pinalayau depan dirnya
jam 4. Nah, sedikit giampihan kita. Ya Allah ya Rabbi, han kayak itu tupang sudah. Jadi syaitan seikong aja pian susah kita melawannya. Syaitan seikong aja kita lapah melawani. Waktu kita sakaratil maut jer ulama nang mendatangi puluhan ribu. Ibarat bahasa akal pasti seorang mati kada baik gara-gara diaur syaitan. Nah, rumus supaya kita mati baik kayak apa? Dapatkanlah selama kita hidup ini mimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Karena apabila kita tak mimpi dapat jaminan daripada Nabi Muhammad, jaminan itu pacang timbul, pacang datang Nabi kita Muhammad, pacang datang waktu kita sakaratil maut. Nah, kita unggal-unggal nangka itu kan. Nah, rahatan nazak hendak dicabut nyawa nih. Nah, sakaratil maut. Rasulullah datang. Iringi aku aja Rasulullah. Musudah Rasulullah nambah tampai sahih. Syaitan kan kau menyamar. Amunnya mama kita nan datang, bisa jadi syaitan menyamar rupaan mama kita. Tapi kalau nya Rasulullah nan datang, syaitan kada kawa ambil, kada kawa menyamai jasadnya Nabi Muhammad. Jangankan nang bujuran, nang dalam mimpi aja syaitan kada kawa menyerupai. Jangan menghantam ke aku. Ampun. Nah, ini Riko ngerti ini. Ya lo tau lah, Riko lawan si siapa? Anunya Riko toh. Yang di TV itu rubut nem bisa baca Quran gitu. Rio. Siapa? Kio dan Riko. Iya, Riko jarang-jarang di TV itu. Berarti guru nonton aja mau anak seorang nonton ya, Pak. Nah, ini ngarannya drone pian, orang nyambet tuh drone kamera terbang. Wah, harat wah inilah bahari nang ini pesawat, Bang. Wah, ini ada alat rekamnya kayak itu nah. Ya, dadah itu. Ya Allah. Nah, jadi selama hidup ini maka pesan untuk ulun pribadi dan pian-pian berataan. Marilah kita bersemangat mencari agar kita bisa bermimpi semajlis dengan Nabi Muhammad SAW. Tak kumpulan lawan Rasulullah. Barang aja kisahnya diunjut manakah duduk, tapi tak kumpul lawan Rasulullah dalam mimpi itu. Itu harus kita dapatkan. Supaya apa? Tujuan kita supaya kita waktu hendak meninggal dunia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita bersyukur kepada Allah dikumpulkan di tempat ini dengan berkat almarhum, dengan perantaraan Allah yarham Kiai Haji Ahmad Fauzi, kita dikumpulkan Allah di tempat ini sabarataan. Alhamdulillah, beliau orang mulia, beliau orang baik. Kenapa disebutkan orang mulia? Karena Allah titipkan ilmu kepada beliau. Kemudian beliau menjalankan dakwah Nabi Muhammad SAW. Beliau memiliki pondok pesantren, mencetak kader-kader yang akan menguasai ilmu agama dan akan meneruskan perjuangan dakwah Nabi Muhammad. Artinya almarhum merupakan tipe orang yang dimasukkan dalam sabda Nabi, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Apabila mati manusia putus semua amal kecuali 3. Beliau masuk yang nomor 2. Shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salih yad'u lah. Beliau yang pertama, beliaunya sendiri masuk nomor 2. Ilmu yang manfaat yang diajarkan beliau. Beliau sudah meninggal dunia, tinggal meraup keuntungan. Ilmu yang sudah diajarkan dulu beliau raup keuntungannya sudah di alam barzakh. Itu beliau. Bagaimana nasib kita? Kayak apa nasib kita? Itu beliau mendapatkan ilmin yuntafa'u bih. Ilmu yang manfaat diajarkan beliau. Masuk pula beliau mendapatkan awaladin salih yad'u lahu. Anak saleh yang mendoakan beliau. Entah anak kandungnya beliau ataupun anak angkatnya beliau. Semua orang-orang yang ada hubungan dengan beliau mendoakan kepada beliau. Hari ini kita hadir di tempat ini, kita mendoakan kepada beliau. Ini termasuk waladin salih yad'u lahu. Mendoakan kepada almarhum supaya almarhum derajatnya makin ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan acara hari ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini membawa barokah dunia sampai akhirat. Berkat kita berkumpul di sini, Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita berataan dunia sampai akhirat. Berkat perkumpulan hari ini Allah jadikan semua yang memiliki hajat, hajatnya qabul, hajat dunia, hajat akhirat.
mudah-mudahan berkat kita bertemu berkumpul hari ini atas undangan Allah yarham Kiai Haji Ahmad Fauzi, tidak meninggal dunia kita melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad, tidak meninggal dunia melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad, tidak meninggal dunia melainkan kita sudah dijemput oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan almarhum semakin ditinggikan Allah subhanahu wa ta'ala derajatnya, Allah masukkan beliau ke dalam surganya bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan dan kekeliruan dari ucapan-ucapan atau perbuatan ulun. Wabil khusus ulun minta maaf kepada para habaib dan guru-guru semuanya, dan kepada pian-pian berataan wabil khusus yang tidak termasuk di dalam tenda. Kasihan bajamur bapanas, pahala pian tak banyak pada nang benaung. As-sawab ala gadri ta'ab, pahala itu diukur berdasarkan susahnya pian. Nang benaung tanyaman mana bakipas, nang di sana bapanas kada ada bakipas. Kasihan itu pahalanya tak banyak pian. Terima kasih pian sudah berhadir. Ulun minta maaf mun nya kalawasan bacaramah. Kasihan pian bajamur berataan. Mudah-mudahan